Feria sexta, infra ebdomadan vicensimam primam, per annum. Salvete, fratres, Nelson medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangeli, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam anc. Simile erit regnum celorum decem virginibus, quae accipientes lampade suas exierunt obviam sponso Quincue autem ex seis erant fatue et quincue prudentes fatue enim acceptis lampadae busuis non sumserunt oleum secum prudentes vero acceperunt oleum in vasis cum lampadae busuis moram autem facientes sponso dormita verunt omnes et dormierunt Media autem nocte clamor factus est ecce sponsus excite mei. tung surrexerunt omnes virgines illæ et ornaverunt lampæ suas fatue autem sapientibus dixerunt date nobis de oleo vestro cuia lampæ nostre extinguuntur responderunt prudentes dicentes ne forte non sufficiat nobis et vobis et potius advententes et emite vobis dum autem irent emere venit sponsus et quo parate erant intraverunt cum eo ad nuptias et clausa est janua novissime autem veniunt et relique virgines dicentes domine domine aperi nobis ad illi respondens ait amen dico vobis nescio vos Vigilate Itaque, anechitis diem neque oram. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos esta parábola: Se parecerá el reino de los cielos a diez doncellas que tomaron sus lámparas y salieron a esperar al esposo. Cinco de ellas eran necias y cinco eran sensatas. Las necias al tomar las lámparas se dejaron el aceite. En cambio las sensatas se llevaron alcusas de aceite con las lámparas. El esposo tardaba, les entró sueño a todas y se durmieron. A medianoche se oyó una voz, que llega el esposo, salida a recibirlo. Entonces se despertaron todas aquellas doncellas y se pusieron a preparar sus lámparas. Y las necias dijeron a las sensatas, dadnos un poco de vuestro aceite, que se nos apagan las lámparas. Pero las sensatas contestaron, por si acaso no hay bastante para vosotras y nosotras, mejor es que vayáis a la tienda y os lo compréis. Mientras iban a comprarlo llegó el esposo, y las que estaban preparadas entraron con él al banquete de bodas y se cerró la puerta. Más tarde llegaron también las otras doncellas diciendo, Señor, Señor, ábrenos. Pero él respondió, os lo aseguro, no os conozco. Por tanto velad, porque no sabéis el día ni la hora. Palabra del Señor. Tote homoioce se tai ge basilêia ton uranon dekaparchenois, haitines labusa y tas lampadas geautón auton eis hipantes in tun Pente de exauton esan morai, caipente pente χάι γάρ μοραί λαβούσαι τάς λαμπάδας αοτών ουκ έλαβον μετ χέ έλαιον. Χάι δε φρόνιμοι, έλαβον έλαιον εν τόις αγγέλιωης με τάτον λαμπάδον χέ αοτών. τος δε τούν νυμφίου, νύσταξαν πάσαι καί εκάθεουδον. Μέσες δε νύκτος, κραουγέ γεγονέν, η δύο χω εξέρχεσθε Εις απάντες είναι αυτού. Τότε εγέρθεσαν πάσα είχα η παρθένο γεκέιναι, καί εκόσμεσαν τας λαμπάδας γεωτών. Χαί δε εμωράι, τα εις φρονίμου εις έιπαν, δότε χεμίν εκ του ἐλάιου χυμών, ὅτι είχα οι λαμπάδες χεμών σβένυνταῖ. ταί. Απεκρίθεσαν δε χαί φρονίμου η λέγουσαι, με πότε ume arkese gemin kai humin por eues de malon pros tus poluntas kai agorasate geautais aperjomenon de auton agorasei elthen honum vius kai hai heto imoi eis elthon metautou eis tus gamus kai ekleiste hetura Hysteron de erhontai kai hai loipai Παρθένοι λέγουσαί, κύριε, κύριε, ανοίξον χεμίν. Χω δε αποκριθέις είπεν, αμέν λέγω χεμίν, ου κοίδα χεμάς. Γρεγορείτε ούν, ότι ου κοίδατε τεν χεμέραν, ου δε τεν χώραν. Χω λόγος του κύριου. Dominus Bobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.